Ia, e toe faatalofa atu Samoa i le amataga o lenei vaiaso, usi maia le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Gafua, 12 o Tesema 2022. E tomua atu i a tatou tala. O le tausala Samoa mai Melepone Ausetalia, le tamaitai ia Hailani Pearl Group 24 tausaga mai le afioaga o Moataa, Avao, Laulii ma Iva, ua avea nei ma tausala o Samoa ina ua manumalo i le tauvaga tausala a Samoa sa faataunuuina i le po o le Aso Toonai i le malae taalo numera 1 i Tuanaimato. I le faatulagaga o tamaitai sa maua tulaga, o le tulaga muamua na sola ma le Miss Samoa Niu Sila, tulaga lua, na mauaina e le Miss Samoa Miss Princess Mariana, tulaga tolu, o le Miss Samoa Victoria, ma le tulaga fa, o le tausala mai le SAB. O faailoga autū e lua na sailia ai se tulaga o Samoa, na manumalo ai le tausala mai Melepone Ausetalia i le taleni, ae sola ai ma le Miss Samoa Niu Sila le manumalo i taliga fesili. O nisi o vaega sa togia mo le tauvaga, e aofia ai tauvaga laei faaleaganuu sa manumalo ai le Miss Victoria, tauvaga ofu taele na toe manumalo ai foi le Miss Samoa Victoria, tauvaga o Puletasi na manumalo ai le Miss Melbourne. O le faailoga o le toatele o tagata palota sa manumalo ai le Miss Victoria. O le tamaitai e lauiloa i luga o upega tafailagi na manumalo ai le Miss Sab. Faailoga o le tamaitai amio na manumalo ai le Miss Space. Faailoga o le tamaitai e lalelei i taimi e pueina ai ata, na manumalo ai foi le Miss Melepone. Ma le faailoga o le Ofisa o Turisi sa manumalo ai le tausala mai Niu Sila. Na faafetaia le Afioga i le Minisita o Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, Toeolesulusulu Cedric Schuster, i lana saunoaga autu, i latou sa gafa ma le tapenaina o lenei faamoemoe, le Manaia Event. Na ia faailoa foi, o le tauvaga a tausala sa amata faatino mai i Samoa i le tausaga e 1980, mo le faamoemoe e sailia ai se lalelei o Samoa faatasi ma motu o le Pasefika. O se tasi o itu taua o lenei tauvaga, o le a mafai ona faailoa ai taleni a i latou o lo o gafa ma le faia o mamanu aemaise o le tele ma le anoanoai o avanoa faigaluega e manaomia mo le faamoemoe. Sa molimauina lenei faamoemoe taua e Le Ao Mamalu o lo tatou Malo, le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II, faapea le tatou Malo. I nisi o tatou tala, ua tuuina atu aloaia le faamaisega a le Malo o Samoa mo le aiga tupu i Peretania ona o le tuua ai o le Malo i le tupu tamaitai o lea atunuu ia Elisapeta le II. O le Aso Toonai na tuuina aloaia atu ai se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Sooupu o Samoa, ua faailoa mai ai le faamaisega a le Malo o Samoa mai le Afioga i Le Ao Mamalu o lo tatou Malo, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II. O lo o saunoa ai Le Ao o le Malo e faapea, O le avea o lenei tamaitai ma tupu, o lo o atagia le malosi mautū faatasi ai ma le tele o luitau sa feagai ma le lalolagi, sa vave ona foia. O lana tautua foi, e manatua pea i ana galuega ma faamalosiau mo le Malo o Samoa. E manatua ai pea o ia i ana galuega lelei sa ia lagolagoina ma fesoasoani i le atinae o tagata Samoa, Pasefika, faapea foi le Malo o le Taupulega. Ua ia faailoa foi, e manatua pea i tatalo a tagata Samoa le aiga tupu, faapea le Malo o le United Kingdom a o feagai ai ma faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua i, la, i lo latou tupu tamaitai ia Elisapeta le II. E tasi le mafuie e 3.5 lona malosi i le masini fua mafuie i Apia, na faamauina mai i le motu o Tutuila ma Manua i le 24 itula ua tuanai. O le mamao o lenei mafuie e tusa ma le 200 kilomita i saute sasae o Apia, o lona loloto e 10 kilomita. E leai se tsunami na tupu mai lenei mafuie peitai, o lo o matauina pea mafuie e ono tulai mai i se mauga mū po o se tsunami mai Manua. Ua fautuaina ai e le Ofisa o le Vaai Tau le atunuu ina ia galulue faatasi e ala i le nofo sauniuni ma faataua tala o le tau o lo o tuuina atu ma gaoioiga e tatau ona faatino. Fautuaina foi i lenei vaitaimi o fesuiaiga malie o le tau e pei ona i ai timuga faapea mugala ina ia faaeteete ona e ono tutupu mai ai faamai ma e ono lamatia ai foi le soifua pe afai e le tausia le saogalemu. Ua faailoa e nisi o le aufaipisinisi filimaketi i Fugalei le tele o oloa ua mafai ona faatauina e tagata talu mai le vaiaso o le Sisigafua na tea nei. Faailoa e le tinā ia Susana Mose, o le toatele o tagata faatau, o nai o tatou tagata mai fafo, o oloa e fia malaga ma i latou. E i ai foi nai turisi e le ni tagatanuu Samoa sa molimauina le tele o oloa sa latou faatauina. O le tama ia Tainau Erosi, na ia faailoa foi, e toatele nisi o aulotu mai le Ekalesia EFKS ua faailoa atu a latou toniga mo ula e mafai ona ia faatino, aua le fonotele i Malua i le faaiuga o lenei masina. Na ia faafetaia ai le Malo ona o le avanoa ua mafai ona toe tatala ai la tatou malae vaalele faava-o-Malo, ua tele ai a tatou turisi mai fafo ua mafai ona taulia ai le tele o a latou oloa. Taua e nei faipisinisi filii maketi le avanoa ua mafai ona toe sologa lelei seleni e faatino ai tausiga o aiga faapea le tautuaina o nuu ma ekalesia. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. I Sogi. Ma e avea le avanoa lenei ou te molimoli atu ai foi moomooga lelei o le tatou faafaletui, le Afioga i le Sui Taitai faapea foi le Ao Tusitusi o le Faafaletui, ia faapea foi aemaise le sui usufono o le tatou Vaega Faaupufai o lo o galulue i aso uma lava i a latou galuega i Komiti eseese o le Palemene. E ua uma foi ona fofogaina ia au nei faapea le Afioga ia i le Au Tusitusi, le Afioga ia Tupuola, ia po o fetalaiga foi ia Leala, e tatau ona amata loa le ma o ma tiute faafaipule. Ia, o lona uiga o lea mea, ia a fono loa ia Komiti a le matou a le Palemene nei, le matou Komiti lea o le Tupe, ia ona valaau mai loa lea e faatino ma tiute. Ia ma le agaga faafetai foi lea i le Afioga i le Alii Fofoga Fetalai i le logoina aloaia mai o maua nei. E tusi lava o lo o toe valaau foi le Komiti foi lea a le Palemene e faatalanoaina mataupu la nei taualoa e aafia ai ia mataupu e pei ona tagofia ai ia lo ma faaauau pea i le Palemene. Ou te le malamalama po o le a le mea e toe fono ai le Komiti lea. Ae pau o si au tuualalo i le Komiti ma le Fofoga Fetalai, ia, e a foi, na ona ou faamanatu atu, a o faagasolo a outou fonotaga, ia manatua le mea lenei, e le manofonofo ia le Vaega lenei Faaupufai. E so o se mataupu lava e tagofia ai ia le saolotoga o aiatatau a faipule, o le mataupu lena e le toe manofonofo ai le Vaega Faaupufai lenei o le HRPP. Ae o se avanoa foi e ou te talanoa atu ai i le tulaga o le maea ai o fuafuaga i le vaiaso nei, i le tagofiaina o le tatou mataupu foi po o sauniga ia a le tatou Vaega Faaupufai ina ia faamanatu ai le aso pogisa i lo tatou atunuu, le aso 15 lea o Setema ma mea na tutupu i le tausaga talu ai. Faapea foi le tatou lulu. O le maea ai o mataupu ia, ia ona liliu loa lea o le tatou Vaega Faaupufai e tilotilo i le toe faatulagaga o le organization structure o le tatou Vaega Faaupufai. O ia o le a faataoto e aloaia ai loa ma le tulaga o tatou mafutaga uma lava i fafo, ma o i ina tonu lea o le a ou talatalanoa atu ai. O se itu e lagona ai le agaga faagaeetia i se gaoioiga taua taualoa o le a aloaia i totonu o le Faavae, le i ai o mea nei o faalapotopotoga e ofi mai ai lo latou leo i le faagaoioiga o le tatou Malo, aemaise foi le fausia o tonu fai e lelei mo le tatou atunuu i le agai i le lumanai. Maualuga i lea faamoemoe le tulaga o le toe faafoi o Samoa i le maopoopo aiga ma le toafilemu ua matua masofa talu mai suiga ua matou matauina ma le faatupu vevesi ua fefulituaai ai mea nei o aiga, le va uso ma fanau, ia faapea foi ma matua, ona o ni talitonuga faaupufai e faavae i luga o tuuaiga e le faavaea. O le matau la i le tulaga o le tulai mai o mafutaga a le tatou Vaega Faaupufai, i latou e lagolagoina ia le HRPP, lea o le a formalize, o le a aloaia i totonu o le Faavae. E i ai lava aiaiga masani i le faatumauina o le va fealoaloai ma le feoeoeai, ae tasi lava le mea agai i ai, ia maua le fealofani ma le toafilemu i totonu o Faalapotopotoga. O mataupu ia o le a faamanino atu i se taimi o i luma, ae tasi lava le agaga ia te au ma Sui Taitai, ia, o le tatou au tusitusi ma le faafaletui, ia galulue faatasi i le agaga e tasi. Pei lava ona fetalai lo tatou Alii, o le faavae o mea lelei uma ma faalapotopotoga, ia aua ne i ai se fevaevaeaiga i le tulaga o saunoaga a le tatou Alii. E leai se Malo e tumau pe afai e fevaevaeai. O i la i le agaga lea, o lo o i ai Tulafono o le mea nei o le faamaopoopoina o faalapotopotoga, ona e tasi lava le agaga ia malosi le tulai mai o le Vaega Faaupufai ma ia toe faafoi i totonu o le Malo e faatinoina le amiotonu o faaiuga fai e aloaia ai aiatatau a tagata i so o se matata, aiatatau i le tulaga o le tapuaiga, aiatatau i le tulaga o le tautua e fai a faipule, aiatatau e a foi e faatauto ai ia faipule ua filifilia e latou itumalo, aemaise ua uma ona tuu i ai le aao o le Ao o le Malo e faamaonia e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono Faavae a lo tatou atunuu. Ia, o lena se otootoga o nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.